chcieć, prawda, wymienić wszystkich swoich obywateli czy poddanych na nim, prawda, państwo pozostaje. A naród to jest co innego. Naród może być pod okupacją rosyjską, czy niemiecką, czy inną i naród pozostaje, prawda. Zwróćcie uwagę, że Łotysze czy Estończycy nie mieli nigdy własnej państwowości. Nigdy. Łotysze albo Estończycy to są czymś gorsi od Litwinów czy Słowaków. Nie. Prawda? No wiadomo. Dobra, to jeszcze raz odpowiem. Pytania do pana Janusza będą na sam koniec, także spokojnie. Jeszcze mi tutaj mało ich zostało, także więcej pytań będzie właśnie od ludzi zainteresowanych. Takie dosyć śmieszne do pana pytanie. Co pan sądzi na temat wypowiedzi pani Żukowskiej z pół roku temu? Jeszcze raz? Wypowiedź pani Żukowskiej na temat tego, że mężczyzna może rodzić dzieci, a 2 tygodnie temu około powiedziała, że mężczyzna nie powinien mieszać się w tematy ciąży, ale pół roku temu powiedziała, że mężczyzna może być w ciąży. Anna Maria Żukowska to jest typowa idiotka, która wygaduje te urocze brednie. Jest żywym dowodem, że kobiety do czasów klimakteriów przynajmniej nie powinny zabierać głosów politycznych. Teraz jeszcze takie... Bo musi pan zrozumieć, że kobiety są bardzo biologiczne. Kobieta, jak jest młoda, to ona jest zwana przez naturę do tego, żeby rozmawiać z dziećmi, prawda? I ona jest świetna. Potem już jak dzieci nie rodzić nie może, to już mówić normalnym językiem, prawda? Ja jako zauważyłem, że posłanki PiS-u robią 5 razy mniej głupot niż posłanki Lewicy. Dlaczego? Bo są starsze od nas. Średnio. I one takich głupot nie wygadują. Także trzeba po prostu zrozumieć i się nie mogę To teraz się zapytam pana o taką kwestię. Jakie jest najlepsze pana wspomnienie z polityką? Jakieś pana największe sukces albo najlepsze wspomnienie, które pan lubi wspominać i o nim opowiadać? Najlepsze wspomnienie? No trudno. Zrobiłem tę głupotę, czyli uchwałę lustracyjną. No i wtedy byłem dumny z siebie, że patrzyłem moment, gdzie to może przejść, prawda? W ten moment udało się ją zrobić, prawda? I przeprowadzić to. Trzyosobowa partia przeprowadziła w Sejmie swoją uchwałę, prawda? Technicznie byłem się dumny, gdzie ja patrzę na to, wiedział, że Macierewicz nie wykona, to bym po prostu tej uchwały nie zgłaszał. No, ale stąd mogę wiedzieć, że on jej nie wykona. Byłem pewien, że on ją zrobi. Najwyższy wydatkowy. To był idioty, proszę pana, pan zrozumie. To był rząd bardzo zacnego człowieka, którego bardzo lubiłem, mecenasa Jana Olszewskiego. Tylko ten rząd, proszę pana, rządził przez pół roku. I ten rząd przez pół roku nie zrobił nic. Pan rząd, który siedział przez pół roku, nie zrobił nic. Na przykład, myśmy tę uchwałę lustracyjną napisali 5 minut. Ustawa jest oczywiście o wiele trudniejsza niż uchwała, ale ile czasu może trwać zrobienie ustawy? 3 dni, 4 dni, no ile można robić ustawę, prawda? Pisać na papierku, prawda? Niech będzie 5, dobra. Natomiast ci ludzie rządzili w pół roku, twierdzili, że oni chcą zrobić lustrację i przez pół roku nie potrafili nawet ustawy lustracyjnej napisać, rozumiesz? No, nie można. Dobrze, to teraz jest dobre pytanie.